aphan than pidam nanglang ho. Jang non sitame than pidam nanglangpo. O, sarbura, chenam ta chenam. Esopo kipu phone kimi nangpo ta ho. Hala phone bana abang ke 2 GB RAM vet, lasi kam solile, 6 GB RAM nangji ta ho. Lasi phone kimi nangpo ta ho. Ne longlok si kaita nanghangkonglo. Lasi pini ke nang matha chikchik, nang ta apor do chikchik si nangthanlo pini ke. Kopi aphone aphan lilo. Hala kenam pitang aphone kedo-o lang bonte. Hala te screen touch si kenam pilo ke. Kopi chi athai ongre lang. Phone pen dong latum school ke porhi thek raji po he. Osomar ta nang ta bidun arari. Thambak nangtum kelong pithek ma? Ne kelong pithek thelo. Khali phone, khali phone. La phone pensi ihi dam, ihi dam ekdom party chelangpo. Ladak pensi kehingno kimi theklonglo bo sarpi nang ta. Itum aso de le nanghang kali lo ti, non la mati nakai si hoilo, hala bang bang osomar nang pilo. Online class adin akai apotlo. Ako adin akai ason ta bidetlo, non ke. Lasi si 2 RAM la kedorde ta ho. 6 RAM aphone nangji ta ho. Lasi so kethek si kenang apor ajat pen non sita nam pinangkokpo phone abang ke. Nanghok pen non sita nang ta ri pino. Kalanglo. Ne ke la phone lok ke nam verve ne ke. La phone nampo. Osomar osomar la. Alangtum hamania atum dom charbin to ihi dam, ihi dam game kepathu. Ha konat ne bang arit amen du ban bethe betha si damji ho. Hek dunlonglo bo. Kopi si nang ta la bi kedun nang long pithek ke nam pino, ne ke long pithek the. Kopi aphone aphan ma? Eso aphan chinghon do apotsi ri pinangkokpo, eso de le nang kehang bong lapu kalilo. Hala bang bang aso ta lapulo ja ho. Eso de le game ta kapathu bong kalilo. Adin akai si hoilo. Sita lo kethek nangkok ke. Online class ke dodo nangkokji. Ajat pen non sita nang ta kahala kam nang dar poisa poisi bang non maham ta hang kedam ra. Kenam pimiti lo. Kalite eso ke class ta dodo longledetpo bai. Online class ke start po ta ho. Kalang ke kalanglo he lata, nang pu ta ahoklo. Sita la phone pen monit atum non lam ekdom hingno piklo ho. Hala dak ajirpo atum along hek dunlongpo, mane bang ke drugs achor charlidunlepo. Halatum den rat mong de supo tai mong non charlilepo bon ke. Atho phone ador ajoine hala ajirpo atum along ke hoi le ne kopilo ne. Nga matha krang si. Matha krang prelo, pini ne detlo. Sita thekthedetlo. Oso bang nephan si nangpadosetjetlo ke kaita ho. Thekthedetlo, arnam le ardom pibom mana. Padun ne de ne ke, kopi school tong la, ale ve. School kedun bela ne chobom kali. Lahai osomar lang, school dunpo, api bo pa nama siksakpo. Ne ke long be kathe. Ajat non sita phone ke nam nangkok-i po sarbura, hala chainong har vet dolang hala le jor pidet apak na. Kopusi chainong le kejor detlo te lake chethe bonglo mati sarpi nang ta. Akaprek abidi avelo ma nang, ne ke chainong kejor ingtung tete ho. Mo la esopo itum hang kopisi nangpaklem thekpo itum ha nangpacholong thek-i ma laso school kedun pen. Osomar ta ape po aphan kapasiksaklo. Oh, non malom atum pu. Thekthedetlo. Mo esopo ta lo thekserlo pulote itum aphan ajat abidi pen sai pangrengpo. Kecharli si lang ho. Chainong ke mo nane man nana pen adihi van thulote pangreng thulote dothuji. Apotsi la kacharli si lang ho. Mo lo thekserlo pote itum ta mo esomar pen mo isi asavar longpo. Apotsi ajat pen non sita la phone abang enam pivek na. Aduki pangreng te komantulo laso kelongji. Tong tong le kelong pora. Oh, oh, oh. Choklo. Jorde na. Laso oso aphan arjudaklo ne. Alam ta. Chotheng thop thop le pu, konat tong ekat le pu ne ke. Osomar atum ta ahok atum, ahok ave, bihok ave. La hem kehang ason longle ta konat nong kekat ji. Jorde nang lahai arve ta. Anam pide no. 6 GB ma 7 GB ma ha nam pidam mo nangle. Neke nangdun nangdunde. Nang beron de thekthe lahai phone. Kopi 6 GB, 5 GB ne lahai chinine chinine. Jor pidam nana. Agrahok nane thik do pute dolo. Neke lahai chingki ke nang chingki no. Lapu pute mesen alam lo sarbura. Agrahok ta pini ma lagi rira. Pini ama lagi jor pira penap ha. Lagi nam pidam itik lo. Thekthedetlo so thek si kena. Ri do nang ma grahok ri noi neke lahai nang. Ota no adun de. Nang lang ta nang lang de neke lahai. Osomar ajoine pen lok ke. Ha nang chingki de mo. Ador long thek an pa long on ha 6 GB, 7 GB nami nam mo. Neke nang chinine lo. Kaita la phone kehang. Non malom atum pu chethan ta hingno lo, thang ta hingno lo. Ne nang chedondun nok, nang chedondun nak ne lahai phone nam anum. Ha nam nam ho nam ne ne chenong jor am ha nam pon. Ne kedam lo. Ba, sarbura ta, ili kethan alam ta arju dordelo, thang na arju dordelo. I sarbura ne aso aphan chinghon he lo. Isodet le kehang kalilo, isodet le ke-envong kalilo. Ha, labang bang osomar ta en ingtunglo. Enlo. Apotsi iso ta en ingtungduk, apotsi kehanglo. Ili ke thang avarsai ave seta hala chainong ihar vet do ta la le jor pinang pu. Sarbura ta chingki. Lep ong, asomar aphan ta, aso aphan chinghon dorde, chinghon un-e. Put tong kepa apo aso aphan kapamilai puni. Aso phone pen ajoine latum aning che-oi-ipo, apo aso atum. Pulo dam thaprong tilo ho. Lahai osomar phone kehang ta. Kopi sai jalo sarpi lake ho jong. Atumi het nang ke mesen nangle. Komat aphansi kelodun ra kapheng lo laplo. Poisa kave kali. Oh, oh, oh. Atumi het nang pon ke mesen nang mati. Sarpi ta. Oh, oh. Poisa kave kali. Cycle kebonai aphan kave lun ke. Oh. Kam dole lo dak ahem ho. Laso school kedun pen lok lo. Mamat cycle ta jo. Cycle ta la-an keheno rat kali bo. Ahem deli lak ta kan vele. Atumi sopo atum si kevek ke. Pavek aling pavek nang he. Methang ahormu le. Ehem ahormu ke enbompo. Bang ahormu le kepi kali ke. Pavek nang he. Bonai bom enbom henlo. Methang ahormu le. Ba, sarbura ta, la chainong ha, ehar jorde ra polok, sa ning chepathi tam lok lo. Hala, bang asomar kepacharli, hala BA MA kepapass dun, hala doctor engineer kepapass dun ta lapu. So aphan chinghon he, chinghon he, pen laso kingsoi nurvet aphan anta. Chainong ahar jorde ra polok sa ning chepathi tap chepansi mutap lok lo. Aning arong pen dode laso sarbura. Laso so ajoine pen. Pulo ne sarbura ta than un-e pare un-e. Sa dang ru ko botol ta. Ba, oso ta hostel kedo ta thangta avepo laho. Sanghan ta ik lappo. Sabun jangthu ta ik thaipo. Apo along le hangji ta hang amu avelo la. Aning chepathi tap an avelo. Chainong ahar jorde ra amat aning chepathi tap lok an avelo. School aphan ke thangta matha thelo lake. Ne le penap le CM sir along tangka kehang damra keputhai tiklo oso aphan hostel ta. Tangka longlo pote hostel puthai tiklo. Apo na le hang ta school ahin pu abang ke nangchedon masi nangchedon undelo. Kopulang, apo along le hang are ta nang bor-i pidunde tangdetlo po. Oso aphan ke ne le bor-i pi tiklo, ne le kehang pidam tiklo. Oso oso aphan ke kepacharli ahin punon, kepapang-e ahin punon seta. Mo thekdun redun serlo pute, thedingdun thekserlo pute, mo nanglangpo.